Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini ade ondel-ondel pengen pulang kampung. Tapi kok temennya malah ditinggalin. Kayak bagaimana itu ceritanya teman-teman? Nih, lihat aja langsung nih videonya teman-teman. Teman-teman, lagi sore-sore lagi ngabuburit nih teman-teman. Ngeliat no, ondel-ondel rambutnya merah begitu kayak Dragon Ball. Tapi dia kayak kebingungan gitu teman-teman. Kita panggil aja nyok ah. Mpok, mpok, sini pok. Pok. Di mari. Hehehe. Iya bang, kenapa bang? Loh, jangan deket-deket kamera pok. Munduran dikit. Ah, gimana bang? Begini. Masih deket pak, agak munduran dikit. Aduh, ntar mundur-mundur itu jalanan mobil bang. Ntar diserempet ini. Ah, bagaimana sih abang? Iya juga ya. Po, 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 dari tadi ayah liatin lagi bingung bener. Lagi kenapa sih, Po? Iya nih, Bang. Ayah lagi nyariin si Po Dablang. Lah, masa pulang kampung ayah ditinggalin, Bang. Udah manan kunci rumah di bawah, Bang. Ayah bingung ini, Bang. Lagi nyariin, tapi belum ketemu-ketemu. Abang lihat kagak? Lah kagak, Po. Lagi bagaimana sih? Emang kagak janjian? Lah janjian bagaimana? Pan tadi ayah di rumah sama mama dia. Aduh, bagaimana nih ya? Bang, nanti cariin ngapa ya bang ya? Ayah bingung ini. Iya deh ya. Aduh, jadi ayah ikutan ribet juga ya. Iyalah bang, cariin, tolongin ayah ngapa? Ayah pengen pulang ya kagak bisa ini. Aduh, puyeng, pengen kemana lagi ya nyarinya ya? Abang ke sebelah sono ya. Ayah ke sebelah sono no. Kali aja ada di dalam tuh, di dalam Alfamart kali. Dia lagi beli-beli bekal kali ya. Iya bang, ayah ke sono dulu ya. Iya, iya dah. Coba dicariin. Ya tapi ilok ondel-ondel masuk ke Alfamart kagak muat pintunya ge. Po, po, kagak muat kayaknya bang, po. Po, sini aja, Po. Ah, ayah mau nyari. Kali aja dia di dalam. Masa ya kagak ada? Ah, kagak mungkin dah. Ah, ya, Po, Po. Kagak ada kan, Po? Aduh, dibilangin si Mpok, Po kagak ada kan? Kagak ada kayaknya, kagak ada. Aduh, gimana ya, pusing dah ayah ah. Pulang aja, pulang kemana ya, kuncinya dibawa. Aduh, Po Dablang dah bikin puyeng ayah ini. Bagaimana sih urusannya? Sian banget. Nah teman-teman, kesian banget itu si Mpok yang tadi tuh, Mpok siapa ya juga lupa. Tapi temannya katanya namanya Po Dablang nih. Ah, ntar dah kalau ketemu kasianan ya. Masa kuncinya dibawa, dia ditinggal pulang kampung. Sian bener. Ini ada ondel-ondel nih. Oh, oh, oi. Oh, iya. Siapa ya? Si Mpok tuh rumah-rumahnya bawa gembolan banyak bener. Nah, kita tungguin di mari dah. Jangan-jangan ini nih Po Dablang yang dibilangin sama Mpok tadi. Kayaknya tuh lihat aja bawa gembolan banyak bener. Dia pengen pulang kampung rumahnya ini. Tuh dia. Po, sini Po. Sini dulu deh Po. Oh iya, ada apa bang? Ini Bang Baron bukan? Iya, Bang Baron. Ya, ada apa bang? Ini Po. Mpok namanya siapa? Ai, namanya Dablang Surablang. Nah, bener pisan nih si Mpok nih. Po, tadi ada temennya yang nyariin. Kagak usah pakai muter-muter. Kagak nyuruh joget. Iya, iya, iya. Habis saya bingung bang. Ayah mau pulang kampung nih, tapi nyariin temen ayah. Kemanain ya? Lah iya, itu yang tadi ayah bilangin. Temennya lagi nyariin, Po. Di sono coba deh pergi deh tuh cariin balik lagi. Loh, ayah habis balik lagi tadi. Ini udah balik lagi. Masa suruh balik lagi? Bagaimana sih? Aduh, ayah jadi puyeng ini. Gimana ya bang ya? Abang cariin dah dia tuh bang. Kagak nemu ayah tadi habis dari sono. Aduh, pusing ayah. Loh, kok jadi ayah yang pusing? Oh ya udah Po, cari sendiri aja. Ayah puyeng ah, ayah mau pulang aja. Puyeng bener si ondel-ondel, mana yang bener ini mah.